Jodona hambai Kokborok salna rugui pura Tripura ni jara Kokborok Sanai ani takuk bukuk jotona nangani khani hambai Kokborok sal chung jotona saimano Kokborok amani kok abo Kokborok bai chung যেমন সুইনা দরকার Kokborok bai na kok sanabo দরকার chini hukumu lai buma joto jaga no Kokborok bai no sang jadi abono suyo hinke wanchogo hinke abono next generation ni bagai sang jadi kelang thangma hinke abo chini somaj ni bagai birat sampod to kajei Kokborok যেমন কক থাই जों কক সহ সাথে সাথে আবাই হুকুমতে মুকুমবো আরো গদাল যা তো চিনি পরিচয় जों যারা Kokborok সানাই আবো চিনি কক থাইবো চিনি পরিচয় হবো তো কাজেই Kokborok সাদি Kokborok সরদি তাই বুইনবো Kokborok সানানি উৎসাহ খালাইদি যতনা Kokborok দিবস নি অনেক অনেক হামবাই